Syalom, mejuah-juah Moria si nikelengi kami i ja pa pe kam ringan. Salam sehat, salam tetap bersemangat man bandu kerina kekelengen kami. I bas kesempatan enda tetap sikataken bujur man Tuhanta Yesus Kristus, sebab banci denga ka kita jumpa i bas PA Moria minggu enda. E makana kekelengen kami kerinana sope denga si orati kerna Kata Tuhan si jadi bahan PA Moria minggu enda, mari lebe sipersiapken dirita, bengket kita ku bas pertoton, mari ertoto kita. Bapa kami si ni Surga, ikataken kami bujur i bas kesempatan enda. I ja banci denga kami ngelakoken PA Moria i bas minggu enda. Ate kami terus erlajar kerna KataNdu, Tuhan, segelah ertangkasna man kami selaku anak-anakNdu, kai si harus ilakoken kami, si sentudu ras si ngena ateNdu saja. E makana Tuhan, kuasai kami kerinana alu Kesah Si Badia, segelah KataNdu enda banci iangkai kami, terlebih pe ipakeken kami i tengah-tengah kegeluhen kami. E maka ngeranalah Kam, Tuhan, sebab kami kerina enggo sikap megikenca i bas gelarNdu, Yesus Kristus, Tuhan Juru Selamat kami. Amin. Kata Dibata si jadi bahan PA Moriata i bas minggu enda ibuat i bas kitab Lukas 19 ayat 1 seh 10. Mari sioge Kata Tuhan enda, kitab Lukas 19 ayat 1 seh 10 bagenda nina, Jesus ras Sakeus. Jesus bengket ku kuta Jeriho, janah terus Ia erdalan mentasi kota e. I bas kota e lit me sekalak kepala pengalo cuke, gelarna Sakeus. Ia bayak. Ia merincuh kal ngidah ise kin Jesus e. Tapi la idahna, perbahan nterem kal jelma arah lebena, dingen ia pe gendek ka. E maka kiam ia ngelebei jelma si nterem e, jenari inangkihna batang kayu guna ngenehen Jesus si mentas arah dalan e. Asum Jesus seh i bas ingan e, itatap Jesus ku datas janah nina man Sakeus, "O Sakeus, pedasken nusurken, sabap sendah kesilang ateku i rumahndu." Minter nusur Sakeus janah ialo-alona Jesus alu meriah ukur. Tapi jungut-jungut kalak si nterem ngidah si e nina, "Kesilang ia i rumah kalak perdosa." Tapi tedis Sakeus janah nina man Tuhan, "Setengah i bas ertang-ertangku kubereken man kalak musil, janah adi lit kalak enggo kutipu, kuulihken man bana empat kali lipat." Ngaloi Jesus nina, "I bas wari enda enggo reh keselamaten man isi jabu enda. Kam pe kesusuren Abraham kap, sabap Anak Manusia si isuruh Dibata reh guna nelamatken kalak si papak." Bagenda kerna bahan ogenta si jadi palas PA Moria sekali enda, alu tema Perjumpaan ras Yesus, Peturah Perubahan. Ras lit dua tujun PA Moria sekali enda, nina si pertama, e mekap gelah Moria ngidah perubahan ntah pe aktualisasi diri Sakeus kenca jumpa ras Jesus. E makana si peduaken, gelah Moria ncidahken perubahan cara nggeluh i bas kerina dampar geluhna. Ya, Moria si nikelengi kami. Mekatep enggo sibegi rusur kata-kata si ngatakenca man banta bahwa selaku kalak Kristen, selaku pengikut Kristus, kegeluhenta harus mengikuti teladan Kristus. Dengan kata lain, segala aspek kehidupan kita selaku anak-anak Tuhan harus menciriken kai si ilakoken Jesus i tengah-tengah kegeluhenna. Tapi kinatana Moria si nikelengi kami i bas gelar Tuhan Yesus Kristus, sadar ntah la sadar kita, meski mengaku sebagai orang Kristen, tapi kepeken lenga tentu kegeluhenta sue ras kai teladan si enggo ibereken Kristus nandangi kita. Mekatep denga kegeluhenta erbahan si la ngena ate Dibata. Contohna, Mesukah denga kita merawa, mesukah denga kita sakit hati, mesukah denga ateta nembeh man temanta, man isi jabuta. Rusur denga kita ertimbang adi lit kalak mindo penampat man banta. Ras mbue ka hal, biak-biak si la ngena ate Dibata si lit i bas kegeluhenta. Engkai makana enda banci terjadi? Adi jujur kita, kita mau melihat ke kehidupan kita masing-masing. Kepeken kidekah enda, gia rusur kita ngelakoken ibadah, aktif kita i bas kegiatan-kegiatan gereja, tutus ateta ertoto, ngoge Pustaka Si Badia. Tapi kepeken, melala denga kita ngelakoken si sekedar kebiasaan saja, sekedar formalitas, rutinitas. Tapi sejatina lenga sialami perjumpaan secara pribadi dengan Yesus. Sebab, Moria si nikelengi kami, adi erlajar kita arah teksta sekali enda, arah kegeluhen Sakeus banci siidah. Ketika kita betul-betul mengalami perjumpaan dengan Yesus itu, pasti akan mengalami perubahan secara totalitas i tengah-tengah kegeluhenta. Bagi nina temata sekali enda, perjumpaan ras Yesus maba perubahan. Mari sinen si jadi bacaan PA-ta, teks ntah pe ogenta, Lukas 19 ayat 1 seh 10. Adi sinen i je uga ituriken kerna lit ketedehen ate i bas Sakeus guna jumpa ras Yesus. Kepeken kekelengen kami Moria i bas gelar Tuhan Yesus Kristus. Gia secara mata dunia Sakeus itu tergolong orang yang sukses, sebab ia memiliki kedudukan, jabatan, bagi ituriken i bas ayat 2 nina bahwa ia e me sekalak kepala pengalo cuke. Otomatis arah si banci siidah bahwa ia sekalak si bayak. Tapi kinatana, gia dia dilimpahi dengan harta, memiliki kedudukan yang tinggi pada saat itu, tapi kepeken tidak menjamini bahwa kehidupannya bahagia. Ternyata paksa si e status sebagai pengalo cuke, apai ka kepala pengalo cuke, ianggap sekalak si perdosa. Sebab dahinna memeras, nipu, bahkan dianggap sebagai orang yang berpihak terhadap pemerintah yang menjajah rakyat paksa si e. Endalah erbahanca bagi lit tempa sesuatu yang hilang dalam kehidupan Sakeus. E makana paksa ibegina Yesus bengket ku Jeriho, merincuh ia ngidah Yesus. Bagi ituriken i bas ayat 3. Tapi i bas ia merincuh ngidah Yesus, kepeken lit tantangen i bas ia. I bas ayat 3b ijelasken bahwa lit dua tantangen i bas Sakeus. Si pertama, e me kap tantangen eksternal dari luar. Ayat 3b kataken bahwa, tapi la idahna perbahan nterem kal jelma arah lebena. Pustaka Si Badia menyaksiken man banta bahwa memang setiap kehadiran Yesus di kota-kota ntah pe di daerah-daerah pasti akan diikuti oleh banyak orang pada saat itu. Sebab banyak orang yang sudah mendengar akan pengajaran-pengajaran Yesus, bahkan kai si enggo ilakokenNa. Jadi lit ia si penasaran, lit ia memang atena jumpa tuhu-tuhu guna banci ndengkehken kai si iajarken Yesus. Mbue erbagena. E makana nterem kal kalak si hadir kune itehna Yesus reh paksa si. E makana lit tantangen Sakeus la ngenca ia, tapi nterem pe kalak si atena jumpa ras Yesus, otomatis ini membuat dia kesusahan untuk bisa melihat Yesus. Enda tantangan si pertama. E makana tantangan si peduaken e me kap tantangan internal yang datangnya dari dirinya sendiri. E me kap nina i bas Pustaka Si Badia, i bas teksta enda, gendek ka ia. Enggo nterem ka jelma, gendek ka ia, ini pasti lebih menyulitkan lagi dia untuk bisa melihat Yesus. Tapi kekelengen kami Moria, gia lit keterbatasan-keterbatasan si lit i bas Sakeus enda, baik melalui dirinya ataupun orang di sekitarnya, tapi itu tidak membatasi dirinya, tidak membuat dia menyerah untuk terus maju, untuk bisa melihat Yesus. Ras arah teks enda banci siidah kekelengen kami, gia secara daging Sakeus gendek, tetapi gedang akalna. E makana ituriken i jenda uga Sakeus kiam ia nina i bas ayat 4 ngelebei jelma si nterem e, jenari inangkihina batang kayu guna ngenehen Jesus si mentas arah dalan e. Adi bas dalam terjemahan bahasa Indonesia nina pohon ara, Sakeus menaiki pohon ara. Pohon ara merupakan salah satu jenis tanaman yang memiliki cabang yang rendah, sehingga mudah untuk dipanjat, termasuk mereka yang bertubuh pendek seperti Sakeus. Dan ternyata usaha tidak mengkhianati hasil. Bahkan hasil si iperoleh Sakeus melebihi ekspektasina. Adi ndai ikataken merincuh ia ngidah Yesus, tapi ternyata Yesus melihat dan mengenal Sakeus. I bas ayat 5 nina, "O Sakeus, pedasken, nusurken, sebab sendah kesilang ateku i rumahndu." Luar biasa, Moria si nikelengi kami. Bagaimana Yesus berkarya akan kehidupan setiap orang yang mau mencari Dia, yang mau bertemu dengan Dia. Dan bisa kita lihat bagaimana i bas ayat 6, sudah pasti Sakeus sangat bergembira. E maka nina minter nusur ia, janah ialo-alona Jesus alu meriah ukur. I bas keriahen ukurna, Sakeus la tertaren-taren. Mis ilakokenna kai si jadi perentah Jesus man bana. Gia bage, banci siidah, tetap lit saja reaksi arah jelma si nterem. I bas ayat 7 nina, "Tapi jungut-jungut kalak si nterem ngidah e, nina, 'Kesilang ia i rumah kalak perdosa.'" Ya, Moria si nikelengi kami, satu hal yang harus kita pahami, Yesus sangat membenci dosa. Tapi Yesus mengasihi para pendosa. Adi sibuka kari bas Yohanes 3 ayat 16 kai nina, "Karena begitu besar kasih Allah akan dunia ini, sehingga Ia telah mengaruniakan Anak-Nya yang tunggal, supaya setiap orang yang percaya kepada-Nya tidak binasa, melainkan beroleh hidup yang kekal." Adi sinen ka kari bas Roma 5 ayat 8, nina, "Akan tetapi Allah menunjukkan kasih-Nya kepada kita oleh karena Kristus telah mati untuk kita ketika kita masih berdosa." Tangan Tuhan selalu terbuka bagi setiap siapa saja yang mau datang kepada Dia. Bagi Sakeus ndai, perjumpaanna ras Yesus benar-benar membuat sebuah perubahan yang besar dalam kehidupannya. Si awalna ia sekalak perdosa, tapi i bas perjumpaanna ras Yesus terjadi pengakuan dosa. Tidak hanya sebatas pengakuan dosa, tapi juga perubahan. I bas ayat 8 ikataken Sakeus bahwa, "Setengah i bas erta-ertangku kubereken man kalak musil, janah adi lit kalak enggo kutipu, kuulihken man bana empat kali." Perjumpaan Sakeus ras Yesus mabai perubahan si luar biasa bas kegeluhenna, ras bage pe memampukan dia untuk mengaktualisasiken dirina erbahan si mehuli si ngena ate Tuhan. Ras pengakuan dosa i bas Sakeus pe maba pengampunan dosa man bana. Arah kai si ipeseh Yesus i bas ayat 9 bahwa i bas wari enda enggo reh keselamaten man isi jabu enda, kam pe kesusuren Abraham kap, sabap Anak Manusia si isuruh Dibata reh guna nelamatken kalak si papa. I jenda banci siidah konsep keselamatan si ibereken Yesus man banta, bahwa Yesus datang ke dunia untuk memberikan pengampunan dosa man kita manusia. E maka uga kita genduari, Moria? Sudahkah selama ini kita memiliki kerinduan untuk mencari dan bertemu dengan Yesus, mengalami perjumpaan dengan Yesus? Perjumpaan si la hanya sebatas rutinitas, la hanya sebatas sebuah kewajiban, formalitas. Tapi perjumpaan kita dengan Yesus benar-benar adalah perjumpaan sebagai wujud sebuah kerinduan kita untuk merasakan hadirat-Nya dalam kehidupan kita. Melalui bahan PA Moriata sekali enda, mari erlajar kita arah Sakeus yang mau berusaha. Gia lit tantangen, gia lit keterbatasan, tapi itu tidak membatasi dirinya, tidak menahan dirinya untuk terus mau berjumpa dengan Yesus. Dan ketika dia sudah berjumpa dengan Yesus, dia benar-benar menyerahkan dirinya, mendengarkan Yesus, melakukan yang Yesus inginkan dalam kehidupannya. Mari Moria, selagi masih ada kesempatan, selagi masih ada waktu, kita cari Yesus. Bagi nina i bas Yesaya 55 ayat 6, "Carilah Tuhan selama Ia berkenan ditemui. Berserulah kepada-Nya selama Ia dekat." Sebab lit kari waktuna, lanai banci kita ngelakoken si enda kerina. Tapi genduari, selama nafas masih ada, selama waktu masih ada, kita cari Tuhan. Mari alami perjumpaan dengan Yesus dalam setiap persekutuan-persekutuan yang kita lakukan, dalam doa-doa yang kita naikkan, dalam bacaan-bacaan firman Tuhan yang kita lakukan, sehingga benar-benar kehidupan kita bisa diubahkan dan kita boleh menjadi anak-anak Tuhan, Moria-Moria GBKP yang senantiasa menyenangkan hati Tuhan dan mempermuliakan nama-Nya. Enda kata Dibata si banci ipeseh kami i bas PA sekali enda, erguna man banta. Mari ertoto kita. Ikataken kami bujur man baNdu, Tuhan, i bas kami enggo ngaloken kataNdu. Erlajar kami arah Sakeus, i ja Tuhan, i bas perjumpaan si ialamina ras Kam, Tuhan kami, Juru Selamat kami, terjadi perubahan si luar biasa kal i tengah-tengah kegeluhenna. Ngasup ia mengaktualisasiken dirina bagi si ngena ateNdu saja. E makana Tuhan, ajarindu ka kami Moria, segelah pe Tuhan, segedang-gedang kegeluhen kami, tetap idarami kami Kam, tetap merincuh kami guna jumpa ras Kam, ras bage pe Tuhan perjumpan kami ras Kam enda pe maba perubahan bas kegeluhen kami. Segelah arah kami Moria, gelar Tuhan tetap terpuji. Kam Tuhan si pepanken kata enda, sebab kami enggo ertoto i bas gelarNdu, Yesus Kristus Tuhan Juru Selamat kami. Amin. Mejuah-juah Moria si nikelengi kami, tetap jaga kesehatan, Dibata si masu-masu.